sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo onórar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onórar muúntu kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín bidecór mazé lorai ókkol solér, Amerika, Iran ar Israilor dormiyanor mazé, iínot aijja ziín ahéri riport asé, iínor babote hoiyúm. Foila sáator mazé Amerikar dá Israilor hámlar zoriya Iranor mazé 2076 zon foijjonto Irani mori giyé goi, baade 26,500 foijjonto hámlar zoriya zohóm óiye buli hoi elan goijjé. Aró becá-beci pablikor zaga ókkol baade endilla pablik transport gorédde ziín niki biris asé, birisot dá hámla gorí báñgi felaiyé, ziínor mazé 48 zon foijjonto manúic moijjé hoódde yiánoré zanai. Há, híinor juwabi hámlar mazé Israilot 24 zon foijjonto moijjé ar 6594 zon foijjonto zohóm óiye, enkoi Israilor torfóttun hoór. Iín pablik hongor, kintu militarir ziín gona asé, iínoré nohoór. Ehá, Amerikar fous 13 zon moijjé, 300 or zohóm óiye endilla hoiyóre elan gorér, kintu ziín tarár bútore morer iínoré nohoór. Ehá, Lebanonor mazé 1345 zon foijjonto manúic moijjé ar 4040 zon foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre hoiyé, ar Israilor torfóttun Lebanonor mazé becá-beci endilla hámla ókkol gorér, aró endilla thon ókkol sáf goríbolla buliyóre uçí zaibou óilla maincóre order fas goijjé dé yiánoré dahá giyé. Ar Hizbullar torfóttuno aijja Israilor jaáñs ókkol dá misail loi mari fúçai diyé dé yiánoré yó dahá giyé. Ehá, ziín niki Ameriki fous ókkol asé, itará cúkkurbaré ziyán niki F-35E buli hoiyóre ziyán niki larair filin Irane mariyóre félai diyé, yiánottún duizon membor armed force, ezzone átiyar loiyóre hámla goríbou dé, ar zon jaáñs solaibou dé, zibá niki jaáñs solaibou ibá basai lide faijjé, ar ezzon baki zibá niki asé, íte Iranor mazé tái giyé goi, ítare basaibólla buliyóre Amerikar torfóttun endilla rescue mission ókkol foóñsaiyé, ziínor mazé tará becá-beci nuksanir mazé asé dé dahá za. Ehá, Iranor torfóttun militarir hotá hoibar ejazot asé dé ibáye hoódde, Iranor fous ziín asé, itará Amerikar fousor torfóttun uggúa baki tái giyé goi dé fous ibáre basaibólla buliyóre becá-beci filin ókkol, rescue helicopter ókkol aiyóre basaibólla kucíc goijjé dé héçe hámla ókkol gorónor zoriya ziín pablik, baade fulic, baade Basij fous, IRGC-r, baade armyr, baade oinno intelligence officer ókkol miliyóre ibáre tuar de tuar, ar héndilla Amerikar fous ókkol yó iínoré hámla gorér ubáre basaibólla, endilla hálotor mazé mukabalar zoriya Amerikar diyan foijjonto transport filin fúçaiyóre meçir mazé félai diyé, ziínoré US C-130 transport filin buli hoó. Iín ekkada filin 100 miliyónottún 120 miliyón foijjonto besa za. Ar diyan foijjonto hala Hawk helicopter ziín asé, iínoré félai diyé, ziínoré félai nofaribóu buli hoi duniyai thíyar mazé Amerikaye elan goittó dé, iínoré félaiyóre daháiye dé, yiánoré yó dahá. Ehá Iranor mazé óiye dé mamela híinor babote Amerikar president Donald Trump asé de ítar torfóttun aijja elan gorédde cúkkurbaré félaiyé de feeling híinor duwá member zin asé, ítararé añára lof faiyí, basai félaiyí, eén hoiyóre duniyar muúntu hoiléyo, ítara zodi basar dóito gilé, arekbar basaibar mecin ókkol kiyólla Iranor mazé de feçár, eén hoiyóre duniyaiye sual gorí aiyér, yíanor zoriya héndilla Iranor ziín niki air defense system asé, iínor loiyóre, Amerikar fous loiyóre becá-becí mukabela óiye, ziínor mazé bahádur Ameriki fous ókkole híinoré basai faijjé, eén hoiyóre Donald Trumpor torfóttun hoór. Aró hoódde tarár héndilla mukabelar mazé raitbór mukabela goijjé, raitbór mukabelat fañs zon foijjonto Iranor ziín niki doinodda fosíme asé de zaga híinor mazé laráit moijjé, eén hoiyóre yó Amerikar torfóttun hoór. Ar Iranor torfóttun hoódde ziín niki basaibólla aiccé de hítarar diyán jaáñs baade diyán helikoptar félai diyé, ar híinor héndilla báñgi suri furi turi giyé de híinor vidiyo foto ókkoló niyalai diyé, baade fúañti fúañti MQ-9 Reaper drone ziín niki asé, iín ekkada Isfahan hoóde yíanor mazé mari fúçai diyé, eén hoiyóre elan goijjé. Ar Amerikar de Israilor hámla ziyán niki Ardabil buli hoiyóre zaga asé, Azerbaijanor bordaror hañsat, eçé hámla goronor zoriya tin zon Irani moijjé buli hoiyóre Iranor midiyar mazé leikké. Ar ziín niki Iranor Bushehr nuclear power plant asé de eçé nuclear scientist ókkol Raciyar torfóttun ham gorédde Iranor héndilla 200 foijjonto staff ókkol wafes Raciyar mazé dhakiyóre loigiyé goi, eén hoi Raciyar torfóttun hoór. Kiyólla hoilé Bushehr ziyán niki nuclear plant asé, yíanor mazé Amerikar torfóttun lagatar hámla ókkol gorát asé. Ar héçe nuclear plantor mazé foredde óito gilé radioactive ziín niki háwa dúa ókkol asé, iín zodi boiyaror mazé mili zargói de óito gilé, boiyar híbar zoriya miliyon miliyon manúic morit fare, hás gorí Iranor dháke asé de dec iínor mazé pablikor dhoóñr nuksani óibo, iín hámla ruká foribó, ziín niki nuclear plant asé, iínoré hefazot gorá foribó. Kiyólla nuclearor ziín niki gas ókkol asé, iín zodi radioactive ziín asé, iín zodi baijjé de óito gilé, híba motto boiyaror mazé mili giyé goi. Eha boiyar híbar ehatkana asór dháke dhuke asé de dec iín saf goríyoré borbad zai fare, ar duniyattún hótom ói zai fare, ar anewala nosol odda hótom ói zaiboi de yíanor sinta gorónnan beca beci zoruri buli hoiyóre yó hoiyé. Eha héndilla Amerikar de Israiloré modot gorédde dhoóñr dhoóñr businessman ókkol Iranor mazé 100 foijjonto dhoóñr manúic ókkolor ziín account ókkol asé, iínoré bon gorí diyé, eén hoiyóre Iranor torfóttun elan goré. Eha, ziín niki Iranor IRGC asé, ítarar torfóttun elan gorédde aijja 95 lombóror zibá niki juwabi hámla asé, ibár mazé ziín Amerikar Patriotic System HIMARS buli hoiyóre rocket battery asé, iínoré edda hámla gorí kamiyab óiye buli hoiyóre hoiyé. Ar 95or zibá hámla asé, ibá hoómikká miliyóre maijjé aijja biínna, zibáre hás gorí endilla Haj Kasim, Khaibar, baade Sheikhan, Godor ziín niki misail ókkol asé, iínoré loiyóre hámla goijjé. Amerika HIMARS rocket battery ziín asé, Kuwaitor mazé, iínor uore hámla goijjé. Ar endilla ziín Mesail ókkol hottú aiyér, no aiyér, híinor early warning system ziín asé, iínor yó hámla gorónor zoriya operation iín sáf gorí tiyai giyé goi, hámla gorar mare, target or mare foittí asan ói zargói, tará híinore intercept gorí no farer, en hoiyóre yó hoiyé, ódode HIMARS system launcher ókkol, launcher unit ókkol, command center ókkol, training facility ókkol, ziín niki Dubai mare beca beci banaiyé de híinor mare yó hámla ókkol goijjé ar endilla target or mare fori kamiyabi hásil goijjé, en hoiyóre yó hoiyé. Aró endilla Amerikar technology ókkol ziín Oracle buli hoiyóre asé, Dubai mare, iínor uore yó hámla goijjé. Baade ziyán niki MSC Ishika buli hoiyóre Israilor sódorir ekkada jaáñsore oinno decór bouta loiyóre soladde iínor uore yó hámla goijjé, ziyán Bahrainor jaáñs gaçor mare. Ehá, ziín Israile kobza goijjé de Folostini zaga ókkolor mare asé de héçe yó beca beci endilla hámla ókkol goijjé buli hoiyóre yó hoiyé, ar hámlar zoriya endilla beca beci zaga ókkolor mare bom ókkol foijjé, kintu kessú kessú nuksani óiye de en hoiyóre Israilor torfottún elan gorédde, yíanore yó dahá zar. Ar drone odda mesail milaiyóre ziín Israilor Ben Gurion airport asé, yíanor mare beca diya maijjé, kiyólla hoilé airport híinottún uriyóre Iranor mare hámla goittó aiyé de, yíanolla tarár hámlar operation ore nuksani foóñsaibolla, rukíbolla buliyóre goijjé de, en hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar endilla tarár hámlar zoriya ziín Israilor military torfottún airport or mare dhoilla bodhoilla facility ókkol banaiyé de, héçe bútore noiya control tower ókkol baade control tower terminal ek odda duiyor navigation system hás goríyore hámla gorónor zoriya radar system ókkol noiya noiya install goijjé de, antenna ókkol din install goijjé, iínor mare target gorí hótom goijjé, en hoiyóre yó hoiyé. Ar hámla ibár mare endilla 200-or uore drone ar mesail milaiyóre maijjé, en hoiyóre yó hoódde, yíanore yó dahá zar. Ehá, ódode ziín niki IRGC asé, itarar torfottún elan gorédde, añárar hámlar zoriya Amerikar ziín diyan fighter jet, duiyan mesail loiyóre hámla goijjé de híinore duwá mesail tiya goráiye, tinnán drone ekku dine hótom goijjé, en hoiyóre yó hoór. Ehá, goto cúkkubare ziín niki Ameriki fous ókkol asé, itará Iranor mazé aiyóre hámla goittó giyé de héçe ziín niki Iranor air defense system asé, itarar torfottún híinore cíkar gorónor mare kamiyabi óiye. Ar Amerikaye hoódde Iranor air defense system sáf gorí borbad de félaiyé, navy borbad de félaiyé, ar fous ókkol borbad ói giyé goi, mesail launch gorí no faribó, endilla hoódde thaimor mare. Héndilla ziín, yáni backward kélaiyé, héndilla hoiyóre hoór, Irane no mariyóre nizam mari táikke, Amerikare alga di di, eri di diyóre, héndilla ehón urussul mari félar, héndilla hoiyóre yó hoódde dahá zar. Kiyólla héndilla goto hailla yó duiyan foijjonto MQ-9 attacker ziín niki asé, iín ekkada drone, hás goríyore 30 million dollar fore, ziín duniyar mare advance drone buli hoó, ar híin manúic sára sola de endilla ódode gura feelingor héttor, iínor mare beca beci bom ókkol loiyóre direct suicide drone hísabe endilla estemal gorí de iínore, ziyán niki Bushehr buli hoiyóre Iranor zaga asé, yíanor uottú félaiyé, en hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar ziín hámla gorér ehón noiya banaiyé de defense system ziín niki asé, iín loiyóre estemal goríyore banaiyé de. Ar furan system ziín asé, híin Amerika Israile zane de hísabe noiya ókkol system ziín niki laser system baade electronic system ziín asé, iínore estemal goríyore Amerikar fous ókkolore boóñt der, en hoiyóre yó endilla duniyaye hoódde dahá zar. Ehá, ziín niki endilla feeling ókkol hámla goijjé de héçe bútore ódode Amerikar ei 10 Warthog ziín niki warplane asé, larair feeling, iínore yó Hormuz doriyar hañsammare félai diyé. Eha yiánottún saádde óite gile Amerikaye azadi faiyé en hoódde óite gile no. Din Amerikar fous ókkol asé, itarare añára ehón aste aste cíkar gorír, din bodin tarar nuksani ókkol ór héen hoiyóre hoódde dahá zar. Ehón Amerikar fousor becadiya zaga ókkol, hás goríyore tarar air force zin asé, itarar hóbor eçé kuri rakíyum en hoiyóre hoór. Eha héndilla Irane mariyóre Amerikar fousor F-15S, baade F-16S, F-18S, F-15E, ziín niki larair jaáñs ókkol asé, iínoré félonor maáni óilde ekkada jaáñs iínoré ossú zodi félai diyé, báñgi felaiyé, fúçai diyé, en hoódde óite gile 120 miliyon dholar foijjonto héndilla nuksani mare ói zagói. Eha Amerikaye edún edún nuksani mare asé de kiyólla hoilé, edilla larái iín mare, din Amerika fous ókkol asé, itara yián to hoddinor bútore háñttan foijjonto endilla jet filin fúçi giyé goi, ziín mare 1 biliyonor uore nuksani óiye buli hoiyóre hoór. Baade din niki drone ókkol asé, drone Iranor mare lamibolla kucíc goredde héndilla drone kula hale 150cán foijjonto ziín niki Irani fous ókkol asé, itarar torfottún félai diyé en hoiyóre elan goijjé de yiánoré zana giyé. Eha ziín niki Iranor fous ókkol átiyar dóijje de baade indigenous people zedún niki Iranor mare asé beggín mili zuliyóre ehón Amerika loi jahador mare lami giyé goi endilla hoiyóre elan goredde yiánoré zana giyé. Eha ziín niki F-35 asé, F-35 ziín niki aircraft asé, iín steel filin, iínoré endilla honó missile súi no fare de endilla udun filin óileyo, din Amerikar noya defense system asé, iínoré edda boóñt diyé Irane yiánor mare kamiyabi dahá zar en hoiyóre hoór. Eha fúañti fúañti ziín niki Iranor Hormuz doriya asé, yiánoré kúli dibolla buliyóre, zibá niki Donald Trump asé, itar torfottún hoódde ehón thaim hótom ói giyé goi, tuáñralla bos bana 48 gónta asé de, ossú zodi 48 góntar bútore Hormuz doriya zodi kúli no dódde óite gile, tuáñra zodi añára loi razinama tebilor mare aiyóre hál no goródde óite gile, tuáñralla jahannamor doroza kúli diyum, en hoiyóre, zibá niki Donald Trump asé, itar torfottún aijja elan goijjé de yiánoré zana giyé. Elan gorónor fúañti fúañti endilla Irane lagatar hámla ókkol gorér ar tarar filin ókkol féladde yiánoré dahá zar. Yiánor mare fúañti fúañti ziín niki Iranor military asé, itarar torfottún juab dedde, tor warning iín uggúa honó wojá sára ar bos bana ocánti dahá zadde, ar bekufi ar folagiri din niki tor asé, iín añárar muúntu no háçibo, en hoiyóre Iranor military torfottún hoódde yiánoré dahá zar. Kintu ite abar social media mare lekédde, tuáñra yián monot raikkó, aññí Iranoré 10 din dilam, éçe bútore bos 24 gónta asé de, 48 gónta bútore tuáñra zodi iínoré zodi no tiyá goró de óite gile, honó uggúa deal no goró de óite gile, tuáñralla jahannamor doroza kúli diyum, aññí kúliyum, en hoi Donald Trumpor torfottún hoódde yiánoré dahá zar. Eha, ziín niki endilla Lebanonor mare Israile hámla ókkol gorér héçe bútore 1400-or uore manúic mori giyé goi hoddinor bútore, aró héndilla beca beci manúic gór sára bari sára óiye de, itará hái dai loi no farer, bout dhilla musibot loiyóre samna gorér. Fúañti fúañti eçe 126 zon foijjonto zodi gura fuain moijjé, ar 54 zon foijjonto dabai ocúdor ham goré de manúic, 93 zon maiyafuain de, yiánoré hás goríyoré zana giyé. Eha, ziín niki Hormuz doriya asé, yiánoré duniya thíyaiyé hámla goríyoré bole larái goríyoré kúlibolla buliyóre UN Security Council or mare uggúa resolution pass goríbolla endilla kucíc gorér, ziínoré Bahrain edda Dubair torfóttun usón goríyoré. Eçé bútore hás gorí ziín veto power ola asé, itarar torfóttun inore kenkua goredde dahá zar. Kiyólla Hormuz doriya hoóde híyanore larái goríyo kúli no faribó, ar saf diyó kúli no faribó. Códorir mabola mare, tibilor mare mabola hál gora foribó, ziyánor mare Iranottú yó furafur razi ówa foribó. Yíanore zodi larái loiyóre goróde óite gile bout bosór lamba zaiboi goi, en hoiyóre inor mare bol loiyóre hámla gorí kúlon zorurot no buli hoiyóre Fransor president Emmanuel Macronor torfóttun hoiyé de yíanore zana giyé. Eha zettót mare tin sair bar foijjonto resolution híyanore fas goríbolla buliyóre kucíc goilleyó China, Russia baade Fransor torfóttun héndilla razi no, ar híyanore Chinar torfóttun veto mariyóre fe gorí felaiyé de yíanore yó zana giyé. Eha zettót mare Fransor torfóttun Iranore basai loiyóre raikké yíanor mare abar Irane hoódde Hormuz doriyattún Fransor zin telor jaáñs ókkol asé, iín asanir sáte zai faribá buli hoiyóre rasta kúli diyé de yíanore yó dahá zar. Ibá political game, ibáre muçor mare rakíyóre duniyat híyare nasabar de yíanore dahá zar. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.